Bonsoir à tous, c'est Aline, votre conteuse de contes et d'histoires. L'histoire de ce soir s'appelle Le petit ours perdu. Olivier se réveilla ce matin-là avec une curiosité nouvelle. La forêt lui semblait plus grande que jamais et il décida qu'il était temps d'explorer au-delà des sentiers familiers. Sa maman ours lui avait toujours dit de rester près de la tanière. Mais aujourd'hui, Olivier se sentait courageux. Il sortit de sa tanière douillette et se mit à trotter à travers les sous-bois. Les feuilles craquaient sous ses pattes et l'air était frais et parfumé. Olivier observa les rayons du soleil qui filtraient à travers les branches, créant des motifs dansants sur le sol. Mais plus il avançait, plus les arbres semblaient se rassembler. Les buissons formaient des labyrinthes, et Olivier se rendit compte qu'il ne savait plus où il était. Il s'arrêta, regardant autour de lui avec des yeux inquiets. Où était sa maman? Comment allait-il retrouver son chemin? C'est alors qu'il entendit un bruissement dans les feuilles. Un vieux hibou aux plumes grises et aux yeux perçants était perché sur une branche. Ses ailes semblaient avoir vu de nombreuses saisons et son regard était empreint de sagesse. « Petit ours, dit le hibou d'une voix douce, tu es égaré, n'est-ce pas ? » Olivier hocha la tête, sentant ses pattes trembler légèrement. « Oui, monsieur hibou, je ne sais plus où aller. » Le hibou inclina la tête. « La forêt est vaste, mais il y a toujours quelqu'un pour t'aider. Regarde là-haut. » Il pointa vers le ciel étoilé. Chaque étoile était un guide. Elles te montreront le chemin. Olivier leva les yeux et vit les étoiles scintiller. Il se sentit soudain moins seul. « Merci, monsieur le hibou, dit-il. Je vais suivre les étoiles. » Le hibou lui sourit. « Bon courage, petit ourson, et souviens-toi, même quand on est perdu, il y a toujours de l'espoir. » Olivier se mit en route, fixant les étoiles au-dessus de lui. Il ne savait pas encore où elles le mèneraient, mais il savait qu'il n'était pas seul. Et quelque part dans cette vaste forêt, sa maman ours l'attendait peut-être, prête à le serrer dans ses bras. Olivier suivit les étoiles, se frayant un chemin à travers les forêts et les ronces. La nuit était tombée et la lueur argentée de la lune éclairait faiblement son chemin. Ses pattes étaient fatiguées, mais il ne voulait pas abandonner. C'est alors qu'il entendit un bruissement dans les feuilles. Un vieux hibou était perché sur une branche, ses grands yeux scrutant Olivier avec bienveillance. Ses plumes grises semblaient avoir vu de nombreux hivers et son regard était empreint de sagesse. « Petit ourson, dit le hibou d'une voix douce, je vois que tu es toujours en quête. La forêt est vaste, mais il y a toujours quelqu'un pour t'aider. » Olivier hocha la tête, se sentant à la fois reconnaissant et un peu perdu. « Monsieur le hibou, comment puis-je retrouver ma maman ? »
Le hibou inclina la tête. « Regarde autour de toi, Olivier. Vois-tu ces empreintes dans la boue ? Ce sont celles d'animaux bienveillants qui ont traversé cette forêt. Suis-les et ils te guideront. » Olivier observa les traces laissées par d'autres créatures. Il y avait des empreintes de cerfs, de lapins et même de petits écureuils. Chacune semblait lui murmurer : « Ne t'inquiète pas, petit ourson, nous sommes là. » Il se mit en route, suivant les empreintes avec détermination. Le hibou le regarda s'éloigner et dit : « Souviens-toi, même quand on est égaré, il y a toujours de la bienveillance autour de nous. » Olivier se sentit réconforté. Il savait que la forêt était pleine d'amis prêts à l'aider, et quelque part, sa maman ours l'attendait peut-être, guettant son retour avec impatience. Olivier suivit les étoiles, sa fourrure douce frôlant les feuilles humides. La nuit était tombée et la forêt semblait plus mystérieuse que jamais. Les étoiles brillaient au-dessus de lui, formant des constellations qui semblaient lui murmurer des secrets. Il se souvint des paroles du vieux hibou. Chaque étoile est un guide. Olivier fixa la grande ours, se demandant où elle le mènerait. Il marcha d'un pas déterminé, ses petites pattes s'enfonçant dans la mousse. Bientôt, il arriva près d'une rivière. L'eau coulait doucement, reflétant les étoiles comme autant de diamants scintillants. Olivier se pencha pour boire, sentant la fraîcheur de l'eau sur sa langue. C'est alors qu'il entendit un doux murmure. Des lucioles dansaient au-dessus de la rivière, leurs petites lumières clignotant en rythme. « Suis le cours de la rivière, » semblait-elle dire. « Elle te mènera quelque part de sûr. » Olivier se mit en route, longeant la rive. Il vit des grenouilles sauter d'un nénuphar à l'autre et des libellules virevolter au-dessus de l'eau. Chaque criquet et chaque cri d'oiseau semblait lui indiquer le chemin. Il se sentait moins seul maintenant. La rivière était son guide et les étoiles veillaient sur lui. Il se demanda si sa maman ours le cherchait aussi, si elle scrutait le ciel en espérant le voir revenir. « Ne t'inquiète pas, petit ourson, » se dit-il. « Même quand on est égaré, il y a toujours une voie à suivre. » Olivier suivit le cours de la rivière, ses pattes s'enfonçant dans la terre humide. Les étoiles brillaient toujours au-dessus de lui, comme autant de lanternes guidant son chemin. Il se demandait si sa maman ours le cherchait aussi, si elle scrutait le ciel en espérant le voir revenir. La rivière serpentait à travers la forêt. Ses eaux cristallines reflétaient les arbres et les étoiles. Olivier entendit un doux murmure, comme un chant lointain. Il s'approcha et découvrit une famille de castors en train de construire un barrage. Les castors étaient affairés, leur queue plate battant l'eau avec précision. Ils avaient des pelages bruns et des yeux vifs. L'un d'eux leva la tête et regarda Olivier. « Petit ours, tu es égaré ? » demanda-t-il.
Olivier hocha la tête. Oui, je cherche ma maman ours. Je me suis perdu. Le castor sourit. Ne t'inquiète pas, suis le cours de la rivière. Elle te mènera vers ta famille. Il montra du museau le barrage qu'il construisait. Nous sommes là pour t'aider. Olivier se sentit reconnaissant. Il continua à marcher le long de la rivière, observant les castors travailler avec acharnement. Il semblait savoir exactement ce qu'ils faisaient, comme s'il avait construit des barrages toute leur vie. Il se dit que la rivière était comme un fil d'argent qui le reliait à sa maman ours. Il se demanda si elle l'attendait près d'un autre barrage, guettant son retour avec impatience. « Ne t'inquiète pas, petit ourson, » se répéta-t-il. « Même quand on est égaré, il y a toujours quelqu'un pour nous aider. » Olivier suivit le cours de la rivière, ses pattes s'enfonçant dans la terre humide. Les étoiles brillaient toujours au-dessus de lui, comme autant de lanternes guidant son chemin. Il se demandait si sa maman ours le cherchait aussi, si elle scrutait le ciel en espérant le voir revenir. La rivière serpentait à travers la forêt, ses eaux cristallines reflétant les arbres et les étoiles. Olivier entendit un doux murmure, comme un chant lointain. Des grillons étaient cachés dans les buissons, leurs ailes frottant l'une contre l'autre pour créer une mélodie apaisante. Olivier s'arrêta pour écouter. Les grillons lui racontèrent des histoires de courage et d'amitié. Ils lui parlèrent d'autres oursons perdus qu'ils avaient guidés vers leur famille. « Ne t'inquiète pas, petit ourson, » disait-il. « La forêt est pleine d'amis prêts à te guider. » Il se sentit moins seul. Les grillons étaient comme des gardiens invisibles, veillant sur lui pendant son voyage. Olivier se demanda si sa maman ours les entendait aussi, si elle savait qu'il était en sécurité. Il continua à marcher, suivant le chant des grillons. Ils lui montrèrent des raccourcis à travers les fourrés, des passages secrets entre les arbres. Olivier se dit que la forêt était un endroit mystérieux, plein de surprises et de merveilles. « Ne t'inquiète pas, petit ourson, » se répéta-t-il. « Même quand on est égaré, il y a toujours une mélodie pour nous guider. » Olivier suivit le cours de la rivière, ses pattes s'enfonçant dans la terre humide. Les étoiles brillaient toujours au-dessus de lui, comme autant de lanternes guidant son chemin. Il se demandait si sa maman ours le cherchait aussi, si elle scrutait le ciel en espérant le voir revenir. La rivière le conduisit à un grand chêne, dont les racines formaient un réseau complexe à la surface du sol. Olivier s'arrêta, observant les feuilles qui bruissaient doucement dans la brise nocturne. Il savait que sa maman ours était quelque part, peut-être cachée derrière l'écorce rugueuse de l'arbre. C'est alors qu'il la vit. Sa maman ours sortit de l'ombre, ses yeux brillants de joie. Elle avait le même pelage brun que lui, et ses bras étaient grands ouverts. « Olivier !» s'exclama-t-elle. « Mon cher petit ourson !»
Olivier courut vers elle, se blottissant contre sa fourrure douce. Il sentit son odeur familière, mélange de pain et de terre. « Maman, murmura-t-il, je me suis perdu, mais j'ai suivi les étoiles, la rivière et le chant des grillons. Et maintenant, je t'ai retrouvé. » Sa maman ours le serra fort dans ses bras. « Même quand on est perdu, il y a toujours quelqu'un pour nous aider, » dit-elle. « Je t'ai cherché partout, mon petit Olivier. » Ils restèrent là, sous le grand chêne, se réchauffant mutuellement. Olivier savait maintenant que la forêt était pleine d'amis bienveillants, prêts à guider ceux qui étaient égarés. Et il savait aussi que sa maman ours serait toujours là pour lui, prête à le ramener à la maison. Ainsi, Olivier apprit que même dans les moments les plus sombres, il y avait toujours de la lumière et de l'aide à trouver. Il se blottit contre sa maman, reconnaissant d'avoir retrouvé sa famille. Et c'est ainsi que se termina l'aventure d'Olivier, le petit ourson égaré. Il grandit entouré d'amour et de bienveillance, sachant que même dans les moments difficiles, il y aurait toujours quelqu'un pour l'aider. Merci à vous d'avoir écouté cette histoire. Si cela vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner, à liker et à activer la cloche des notifications. À bientôt pour de nouvelles aventures.